sam Jadranka Ježić iz Novog Vinodolskog. Pročitat ću tekst Miroslava Ježića Mite. Trunk. Volim pisat, to je va meni, to je moja sudbina. Najviše pišem pisme, pišem i na književnom standardu, ali najraje na čakavici. Zač te naše riči su mehke, melodiozne, pune ritma, samo čo same od sebe ne pivaju. Ko da te riči imaju dušu, pituru, dih. Ima njih va se bit. Kova jednomu velomu trunku, pa ga otprem i kad mi teško, i kad sam vesel, i kad sam sam, i kad sam med ljudi. Treba čuvat ov naš govor, ovu našu novljansku čakavicu, ta nas hrani s tako lipim ričima. Domaći dijalekt je pravo bogatstvo, va sebi nosi kulturu. Sve dok je pa sanoga vrimena, kad su naši kraji trpeli razne osvajače, pa su va za iku ostale tuje riči, malo i nakrivo, kako je narod razumel i prihvatio. Pa tako imamo riči turskog porekla, francuskog, engleskog, njemačkog, talijanskog, mađarskog i još koga goda. A i naši ljudi su hodili po svitu, na razne zemlje delat. Iskali kad ide zahradit, snađ se, poslat familiji, pa oškrti siromašni kameniti žitak. Pa su i oni sobom prinesli u god tuju besedu. Ma je lavik ostalo čak, lahko kod perce, oštro kod diraka, a velo kod gromača. Ako ku riči zaboravim, ona je tu, možda je pala na dno trunka, nije se zgubila. Već ću ju naći i opet joj se razveseliti. Volel bi da više pripovidamo po domaću, među se i stvicu. Neka slušaju i uče se, zar sa ih mora dihat, hodit i teć da bi